Chamai khangkhat ringting ga, palungchun ga, pamakum ga, chamaina gu mikre dithubo Satan se dechiujiu ngadralo, degasu ngadralo, akham si degalo chiusai pride, kachaliangbo si-e. Kachaliangbo pride chiubo lamga aliuniu maningtao tantan rabo khatniu, kachaliangbo pride chiubo haise kalu aliu pao-pe Adam masuangga, tinggen ga Lucifer mazaniu kachaliangbo gasu maza katang mibo chiujiu tinggen gasu hathon mibo-e. Kachaliangbo pride chiubo haise nuan rongga didu wang kachangbo, sa kachangbo nuan-e. Sigasude Christian gu ministry, Christian ringting ga raithubo law, raithubo rule haisira manuanjiu lungbo si-e chiujiu Bible niu aliutu dinkhai.